بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду махкошка, Дала вай диканаш, Дала вай ламаш, марханаш къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, юха-юха Далла хастам бо вай, бусулба кхолларна, Дела цхьаъ веш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш. Далла хастам бу вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах Дала дарна. Дуьххьара ялсамани чу гӀур долу уммат ду хӀара, шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха волуш. Далла хастам бу, Дала хӀокху умматна дукха диканаш дина, дуккха хенаш елла, дуккха меттигаш елла, вайга дика Ӏамалш яйта, вай ял яккхийта. ХӀунда аьлча Дела вай ялсамани чу даха лууш ву, вайна гечдан лууш ву, вайх къинхетам бан лууш ву. Вай жоьжахати чу даха лууш вац Дела. Цундела вайна цхьа Ӏамалш охьаехкина, вайна дика белхаш охьабехкина, еза хенаш Дала яхкийтина вайна. Далла хастам бо вай, хӀо еза хен чохь Дала вай хилийтарна. ШаӀбан бутт бу-кх вайна, мел беза бутт бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏибадат гуттар а цу чохь чӀагӀдеш, марха кхабарца, кхин йолу Ӏамал еш, дуккха а марханаш кхобуш хилла, берриге ШаӀбан бутт кхабар аьлла а ду, берриге кхабар цхьадолу денош доцург аьлла а ду. Хьайга мел кхабало марханаш кхабар деза долуш бутт бу хӀара. ХӀокху баттахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалъяьккхина цхьа буьйса ю-кх хӀокху баттахь. И хӀун буьйса ю аьлча, Лайлатул Бараат олу цунах, Лайлатул ГӀуфран олу цунах, Лайлатул Къадри олу цунах. И хӀун ду? Хьо къиношах цӀанвеш, Дала хьуна гечдеш, вайх къинхетам беш, рицкъ луш, беркат доссош, диканаш доссош буьйса ю иза. Бес-бесара цӀераш ю цунна. И буьйса оцу ШаӀбан баттахь ю аьлла ду. Тахана вай дин урхалло билгалдаьккхина де 13-гӀа ШаӀбан ду вайна. 13-гӀа де ду вайна. Кхана хир еш ю иза, Дала мукъалахь. Кхана 14-гӀа хир ю. Иза хьалхара кханалера буьйса, иза 15-гӀачу денна хьалхара буьйса ю иза. И буьйса Лайлатул Бараат олу цунах, Лайлатул ГӀуфран, Дала хьуна гечдийр долу буьйса. И буьйса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалъяьккхина ю иза. МуӀаз ибн Джабал, Дела реза хуьлда цунна, дийцина долчу хьадисехь, пайхамар элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يطلع الله على عباده ليلة النصف من شعبان». Дела, субхьанаху ва таӀала, шен къинхетамца хьожу ШаӀбан бутт юккъе баьлча, оцу ШаӀбан беттан юккъе денна хьалхара буьйсина, Дела шен къинхетамца хьожу шен лаьшка. Шен лаьшка. «فيغفر لجميع». Массарна а Дала гечдо. «يغفر لجميع عباده». Шен берриге лаьшна Дала гечдо аьлла ду. Шина адам доцучунна. Дала массарна а гечдо, кхечу хьадисашкахьа, дийцаршкахьа, Дала мел гечдар доьхучунна гечдо, къинхетам боьхучунга къинхетам бо, рицкъ доьхучунна рицкъ ло, беркат доьхучунна беркат ло. Хьайна дика ахь мел доьхуш долчу хӀуманна Дала жоп луша буьйса ю иза ши адам доцучунна. Оцу шина адаманна Дала гечдеш дац аса буьйсина аьлла. И шиъ билгалдина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إلا لمشرك أو مشاحن». Делаца накъост вешчунна, керстаганна гечдийр дац Дала. цунна гечдан йиш яц, иза ийман чу а веана, Дела цхьаъ а вина. Ийман диллина нисваллалц. ШолгӀаниг мушахьин, оьгӀазло, бусалба нахана оьгӀазло лелош волу, хьагӀ лелош волу. Бусалба нах ца безаш волу, дог цӀена доцуш волу, дог Ӏаьржа долу адаманна гечдийр долуш дац. Вайна хӀун хоуьйту? Доккха долу ши сакхт ду и шиъ. Делаца накъост вар мел доккха уггар цул доккха дац. Цунах хоьттина да пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дог цӀена ца хилар, дог Ӏаьржа хилар, бусалба нах ца безар, оьгӀазло хилар, бусалба ши стаг вовшах къаьстина хилар, вовшах букъаш тоьхна хилар, вовшах хьагӀ лелаяр, вовшах оьгӀазло лелаяр, вовшах эладита дийцар, гӀийбат дар, бухӀтан дар, уьш хьан даг цамгарш ю уьш. И даг цамгар йолчунна гечдийр дац аьлла, и шен цунах дохко а ваьлла нисваллалц. Гой шу, мел доккха ду, мел деза Ӏибадат ду дог цӀандар. Хьан дог цӀена дацахь, хьуна гечдийр долуш дац оцу буьйсанна. Цундела и буьйса тӀекхачале хӀун дан деза? Хьайн дог цӀандан деза. Уггар хала хӀума ду иза. Дерриге хӀума цӀандало хьоьга. Уггар хала дерг хӀун ду? Дог цӀандар ду. Ва сан дог Ӏам ца Ӏа олу. Мел хала ду и дог. Цундела и доккха долу хьо Далла герга веш, Дела хьош, Дала тергал деш дерг хьан дог ду. «Иннамал аъмалу бинният», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату. Ӏамалш ниятца хуьлуш ю. Дела хьан хаза куьце ца хьожу, хьан хаза бахаме ца хьожу, Дела хьожуш дерг хӀун ду, хьан даге хьожуш ву иза, хьан дог мел цӀена ду. Дог ду коьртаниг. Пайхамар аьлла-кх: «Ла ястакъиму ийману Ӏабдин хьатта ястакъима къалбуху». Адамийн ийман толур дац, нислур дац, нийса хир дац, цуьнан дог нисдаллалц. Дог хала хӀума ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина цхьа хьадис ду, иза шен асхьабашций хиъ Ӏаш ваша маьждиг чохь. Пайхамар олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «ЯтлаӀу Ӏалайкумул ана раджулун мин ахлил джанна». Хьовсалаш, оцу неӀаре вола хӀинцца ялсаман охӀлана цхьа стаг чоьхьа вер ву шуна. ТӀаккха асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, пайхамар кхаъ ма баьккхи оцу стаге, и мила ву те чоьхьа вер верг аьлча. Цхьа стаг чоьхьа велира бах ансарашах, Мадинатехь бухахь Ӏаш болчарах, маж тӀера ваӀ оьхуш хиш долуш, шен ламазе цхьа вогӀуш. Аьрру куьйга лаьцна, карахь мача йолуш, салам делла, шен ламаз дан ваххиъна иза. ТӀаккха асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цецбевлла уьш, Дала пайхамар кхаъ ма баьккхи, ялсаман охӀланах ву и аьлла. Ма веза стаг хила веза аьлла, цецбевлла Ӏаш шолгӀачу дийнахь оццу маьждигехь, оццу асхьабашций хиъ Ӏаш ваша юха ву олу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ЯтлаӀу Ӏалайкумул ана раджулун мин ахлил джанна». Ялсаман охӀланах волу цхьа стаг оцу неӀаре волу чоьхьа волуш хьовсалаш аьлча, юха иза стаг чоьхьа велира бах, маж тӀера ваӀ оьхуш хиш долуш, аьрру куьйга лаьцна мача йолуш, салам делла шен ламазна ваххиъна иза. КхоалгӀачу дийнахь пайхамар олу, хьовсалаш, оцу неӀаре вола, ялсаман охӀланах волу цхьа стаг чоьхьа вер ву шуна аьлча, иза стаг кхоалгӀачу дийнахь чоьхьа велира бах. ТӀаккха асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цецбевлла-кх, ма веза стаг хила веза иза, ма яккхий Ӏамалш йина хила еза цо. Оцу дарже кхаччалц тхуна а ма лаара, пайхамар кхаъ баккха тхуна а ма лаара, цо хӀун Ӏамал еш хир ю те, хӀун марханаш ду те, хӀун ламазаш ду те, хӀун сагӀанаш ду те цо дохуш дерш, тхуна хаа ма лаара аьлла, и стаг араваьлча, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн Ӏас, Ӏамрин кӀант Ӏабдуллах оцу стагана тӀаьхьа а волий, олу цо: «ХӀай къонах, шен цӀахь даьлла дов дара шен, цӀа ваха йиш йолуш вац ша кхаа дийнахь. Ахь хьайн волчу ша ваийтча, шена чӀогӀа гӀуллакх хила дара, хьайн волчу кхо буьйсехь ваийтахьа ша», аьлла. Иза хӀунда аьлла цо, цо хӀун ду Ӏамалш ю хьажа гӀерташ ву иза. Цо хӀун марханаш кхобу те, хӀун ламазаш до те, хӀун сагӀанаш доху те, оццул веза стаг муха хуьлу? Цо мегар ду олий, ша волчу дӀавуьгу иза. ТӀаккха оцу Ӏабдуллахьас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ша вара буьйсанна и ларвеш, цо буьйсанна хӀун ламаз до хьоьжуш. Цо кхин деш ламаз ца гира шена, шен суннат ламаз дой дӀавижара иза. Ша самаваьлча, Деле хьехавой дӀавижара иза, кхин сов деш ламазаш дацара цо. Дийнахь ларвира ша иза, дийнахь кхин кхобуш барха а дацара цо. ШолгӀачу дийнахь ларвина цо иштта, буьйсанна хӀун до хьежна иза, юха дийнахь хӀун до хьежна хилла. И кхо де, буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу Ӏабдуллахьас олу цуьнга: «Ша хьо волчу цӀахь цхьанне оьгӀаз вахана я дов даьлла веана а вацара, ша пайхамар хьоьга кхаъ баьккхича, ялсаман охӀланах ву аьлча, ахь хӀун Ӏамал йо, хӀун диканаш до хьажа веана вара ша, шена-м ца ги, ахь кхин даккхий деш ламазаш ца ги шена буьйсанна Ӏоьхуьйна хьалагӀуьттуш. Я ахь дийнахь кхобуш марханаш ма ца ги шена-м. ХӀун Ӏамал ю те ахь еш ерг, оццул хьо лакхарчу дарже кхачийна волу пайхамар хьоьга кхаъ боккхуш, кхузза хьо чоьхьа ма велира цо аьлча. Цо олу: «Хьуна ма-гарра ду-кх хьал. Кхин сов даьккхина ша лелош хӀума-м дац», аьлла цо. ТӀаккха ша дӀаволавелира боху оцу Ӏабдуллахьас, Дела реза хуьлда цунна, шега мохь тоьхна, юха схьаволахь аьлла хьакхайкхира ша. Шега элира боху цо: «Делахь цхьа хӀума ду хьуна, хӀай Ӏабдуллахь, ша дӀавуьжучу хенахь массо а адамна къинтӀера волий, шен дог цӀандой, оьгӀазло дӀайоккхий, хьагӀ дӀайоккхий, цхьаьнгахь цабезам боцуш, дог цӀандой, массарна а къинтӀера волий, ша дӀавуьжу хьуна. Дог цӀандош дӀавуьжу хьуна шен цхьанне цабезам боцуша, и дацахь, кхин ша деш хӀума дац», аьлла цо. ТӀаккха оцу Ӏабдуллахьас аьлла-кх: «هذا ما بلغت بك وهي التي لا نطيق». И ду хьуна оцу дарже хьо кхачийнарг, тхан ницкъ ца кхочушдерг. И хьайн дог цӀена хилар бахьана долуш кхаьчна хьо оцу пайхамар кхаъ боккхуш, ялсамане оцу дарже. И тхоьга ца далуш дерг ду хьуна, аьлла, билгалдаьккхина цо. Цундела оццул деза ду дог цӀена хилар. Оцу мушрикна а, Делаца накъост вешчунна, дог цӀена доцуш волу, хьагӀ йолу, бусалба нах ца безаш, хьайн бусалба ваша дӀатесна, цуьнга вист ца хуьлуш, цабезам болуш хьо валахь, оцунна гечдийр дац аьлла оцу буьйсанна. Цундела шен дог цӀандина, къинтӀера ваккха вега, къинтӀера ваьккхина, и ца ваккхалахь, Деле тоба а дина, гечдар а дехна, хьайн дог цӀанде нагахь санна Дала хьайна гечдан лаахь, хьайна къинхетам бан лаахь. Оццула еза буьйса ю иза, доӀа дан дезаш, ламаз дан дезаш, Деле деха дезаш. Дала субхьанаху ва таӀала оцу буьйсане кхачадойла, Дала и буьйса вайна гечдина, вайх къинхетам бина дӀайохуьйтийла Дала. والحمد لله رب العالمين.